glorifie Zezi au milieu de nous. O Sint-Espri, mouv parmi nou, glorifie Zezi au milieu de nous. O Sint-Espri, mouv parmi nou, glorifie Zezi au milieu de nous. O Sint-Espri, mouv parmi nou, glorifie Zezi au milieu de nous. Mo anvi, mo anvi viv dan to pwisans, deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi. Mo anvi viv, mo anvi viv dan to pwisans, deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi. Oh, mo anvi viv dan to pwisans. Yalaba, yalaba, de. Oh, yalaba, yalaba, de. Oh, Zezi, mo anvi viv, mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi. O Sint-Espri, mouv parmi nou. Si nou lev nou lame bien o, pep de Die. Glorifie Zezi au milieu de nous. O Sint-Espri, mouv, mouv. Glorifie Zezi au milieu de nous. O Sint-Espri, o Sint-Espri, mouv parmi nou. Glorifie Zezi au milieu de nous. Nou pou kontign fer set priyer, pep de Die. Kan nou dir Sint-Espri, glorifie Zezi, nou dir Sint-Espri, etabli le plan, le plan de lakrwa dan nou lavi. Le plan de lakrwa, se ke ou kapav libere, ou kapav beni, alor ki Zezi ti fer malediksion lor lakrwa. Ou kapav et anrisi, alor ki Zezi ti fer pov lor lakrwa. Se sa, glorifie Zezi dan nou lavi, afin ki lev de lakrwa, li pa initil, li pa vin dan ou lavi, me ki akonpli. O Sint-Espri, o Sint-Espri, aleluya, mouv parmi nou. Glorifie Zezi au milieu de nous. Aleluya. O Sint-Espri, mouv parmi nou. Glorifie Zezi au milieu de nous. Mo anvi viv, mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi. Mo anvi viv, mo anvi viv dan to pwisans. Deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi. Mo anvi viv, deklar to pwisans, manifeste Zezi, oh, oh. Mo anvi viv dan to pwisans, deklar to pwisans, manifeste to pwisans, Zezi. Aleluya. Nou aklam Zezi, nou aklam le Sint-Espri. Nou aklam nou Papa Seles se matin. Aleluya. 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 Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Pep de Die, kan nou get Labib, Labib koz lor definision enn ami. Li dir, lami aime en tout temps. Lami li lwayal. Lami li releve kan to feb, li relev twa. Lami anvi to dibien. Li anvi ki to kapav pran lemeyer de tomem e li reisi. Se seki lami li anvi. E mo krwar meyer ami ki nou kapav ena, se Lesintespri. Kan Die li dir, Zezi li dir, li dir, enn Konsolater pe vini, Parakletos. Li koz enn avoka, enn kikenn ki pou defann twa. Kout ke kout, Lesintespri pou defann twa. Sa enn vre ami, zame pou deles twa, eternelman li pou avek twa. Enn kikenn ki konsey twa pou rant dan le bon semin. Konsolater, kan to leker fer mal, Lesintespri li la, li enn ami ki touzour la. Alelouya. Se matin, nou pou dir, mo napa per nanye parski Sintespri to avek mwa. To mo gran kamarad. To mo gran kamarad, to Sintespri. Alelouya. Alelouya. Mo napa per nanye. Mo napena traka. Mo napa per nanye. Sintespri avek mwa. Mo napa per nanye. Mo napena traka. Oh, mo napa per nanye. Sintespri avek mwa. Sintespri, to mo gran kamarad. Kot mo ale, to akonpagn mwa. Seki inportan, to dan mo kote. Kan nou de ansam, enn lekip inbatab. Sintespri, to mo gran kamarad. Kot mo ale, to akonpagn mwa. Seki inportan, to dan mo kote. Kan nou de ansam, enn lekip inbatab. To mem mo avoka, to intersed pou mwa, to priye pou mwa, partou kot mo ale, to akonpagn mwa. Sintespri, napa per nanye, mem si lezot napa konpran mwa. Seki inportan, to dan mo kote. Kan nou de ansam, enn lekip inbatab. Sintespri, napa per nanye, mem si lezot napa konpran mwa. Seki inportan, to dan mo kote. Kan nou de ansam, enn lekip inbatab. To mem mo avoka, to intersed pou mwa, to priye pou mwa, partou kot mo ale, to akonpagn mwa. Sintespri, to mo gran kamarad, kot mo ale, to akonpagn mwa. Seki inportan, to dan mo kote. Kan nou de ansam, enn lekip inbatab. Sintespri, to mo gran kamarad, kot mo ale, to akonpagn mwa. Seki inportan, to dan mo kote. Kan nou de ansam, enn lekip inbatab. Mo napa per nanye. Mo napena traka. Mo napa per nanye. Sintespri avek mwa. Alelouya. Mo napa per nanye. Mo napena traka. Mo napa per nanye. Sintespri avek mwa. Ki son seki pa per nanye, lev zot lame bien o. Alelouya. Nou pou gard nou lame bien o, nou dir, mo napa per nanye. Mo pena traka de mo lavenir, mo landime, li asire. Alelouya. Pe inport, lemond viv dan bann kriz, dan laper, dan lakrint, dan langwas. Me mwa, mo pa per nanye, mo pena traka. Sintespri avek mwa. Alelouya. Mo napa per nanye. Mo napena traka. Mo napa per nanye. Sintespri avek, mo napa per, mo napa per nanye. pena traka, mo napa per nanye. Sintespri avek, mo napa per, mo napa per nanye. Mo napa pena traka, mo napa per nanye. Sintespri avek. Tomem mo avoka, to intersed pou mwa, to priye pou mwa, partou kot mo ale, to akonpagn mwa. Sintespri, napa per nanye, mem si lezot napa konpran mwa, seki inportan, to dan mo kote. To ekip enn batay. Sintespri, napa per nanye, mem si lezot napa konpran mwa, seki inportan, to dan mo kote. Kan nou de ansam, nou lekip enn batay. Nou tap lame ansam, aleluya. For ki sa, aleluya. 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 Mersi, Segner. Aleluya. Aleluya. Mersi, Segner. Aleluya. Le Sintespri, li enn vre kamarad, li enn vre ami ki zame deles nou. Nou, nou fayir, nou, nou kapav infidel, me Le Sintespri, li res fidel. Aleluya. Se matin, zot kone, nou pou pran lokazion pou dir, Sintespri, nou konpran, twa, to touzour lwayal, twa. Zame to les mwa, zame to abandonn mwa. Me mwa kapav mo deles twa. Koz samem se matin, les nou retabli lakoneksion avek Le Sintespri. Aleluya. Si nou lev nou lame ansam, dir, Sintespri de Die. Sintespri de Die, mo demann twa pardon si mo'nn atriste twa, si mo finn etenn le feu du Saint-Esprit. Mo demann twa pardon. Se matin, mo retabli, mo rekonekte momem avek to prezans, Sintespri. Mo le pran le meyer de to prezans, Sintespri. Mo le ena kominion avek twa, Sintespri. Mo le mwa osi et ton ami, Sintespri. Aleluya. Mo le et lwayal, Sintespri. Mo le servi twa se matin. Mo le dir twa se matin, me voici, me voici. Les nou lizie ferme, nou lev nou lame, pep de Die. Aleluya. O Sintespri, nous voici dans ta présence pour te louer, t'honorer, t'adorer. Tu nous donnes ta paix, tu nous conduis dans la vérité, tu nous donnes ta consolation à jamais. Tu nous donnes ta paix, tu nous conduis dans la vérité, tu nous donnes ta consolation à jamais. Ô Saint-Esprit, nous voici dans ta présence. Alléluia. Pour te louer, t'honorer, t'adorer. Tu nous donnes ta paix, tu nous conduis dans la vérité. jamais. Tu nous donnes, tu nous donnes la paix, tu nous conduis dans la vérité, tu nous donnes ta consolation. Alelouya, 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 alelouya. Ô Saint-Esprit, nous voici dans ta présence. Alléluia. Pour te louer, t'honorer, t'adorer. Tu nous donnes ta paix, tu nous conduis dans la, oui, tu nous donnes ta consolation à jamais. Tu nous donnes, tu nous donnes ta paix, tu nous conduis dans la vérité. Donne ta consolation à jamais. Alelouya, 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 alelouya. Alelouya, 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 alelouya. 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 Wi Die, nou pou deklar enn nouvel atmosfer avek le Saint-Esprit ce matin. Nou pou pas enn moman, nou pou parl an lang, nou pou sant an lang a haute voix. Peuple de Dieu, les nou kre set atmosfer. Les nou inpoz set atmosfer. Nou inpoz silans tou bann lavwa kontrer, bann lavwa de la maladi, bann lavwa de la malediksion. Nou inpoz latmosfer du Saint-Esprit. Nou parl an lang, peuple de Dieu. Alelouya. Parl an lang, peuple de Dieu. Alelouya. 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 Yeah. Dir ansam avek mwa, kri. Dir ansam avek mwa, bann kri. Bann kri. Bann soupir inexprimab. Lesintespri, li pous mwa pou pous bann kri inexprimab ki mo lintelizans pa konpran, ki mo pa kapav exprime. Me dan lemond spiritiel, kan mo pous bann kri, bann miray Zeriko tonbe, lennmi, li gagn defet, li ranport defet. Pep de Die, pous bann kri lor nom ou fami, lor nom ou zanfan, pous bann kri lor finans, pous bann kri lor lekor, lor lam. Yalabande, Sayalamanda, Yalamanda, Yalamanda, Yalamanda. Yalabande, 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 Yalabande. Yalamanda, Yalamanda. Bondie apel Zedeon, li dir li, to enn vayan ero. Avan mem ki li vinn enn ero, Bondie apel li enn vayan ero. Alelouya. Li sorti dan fami pli pov, pli tipti, dan tribi kot li ti ete. Alelouya. Me Bondie dir li, avan ki to rant dan leminister, avan ki to vinn enn ero, ranvers lotel de to papa. Pep de Die, se matin, nou pou pous bann kri, afin ki nou ranvers bann lotel ki'nn res dan nou lavi tro boukou lane. Alelouya. Afin ki nou rant dan ladestine. Afin ki Bondie fer so travay dan nou lavi. Pep de Die, nou pous bann kri. Nou pous bann kri par Lesintespri. Alelouya. Pous bann kri par Bondie. Alelouya. Yalamasi, yalamani. Yalamani. Yalamanda, lamasa, yalamanda, yalamanda. Yalamanga, lamasolo, nondo. Rayalamanda. Bann lang de fe, bann lang de fe. Alelouya. O rayalamanga, lamasi, elebende. Yalamasi, olokolomanda. Rayalamanda, yalamanda. Yorobosele. Yalamanda. O rayalamasa, yalamanda. Yelebe, kalamande, yelebe. Yolomasa, yalamanda. Oriyalamasa, yalamanda. Oriyelelele. Yalamasa, yalamanda. Yalamaso. Segner, ki to lapli li tonbe, alelouya. Ki to lapli li tonbe, li rafresi, alelouya. Li rafresi, alelouya. Bann anflamasion sorti, alelouya. Alelouya, alelouya. Alelouya, alelouya. Alelouya. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Se nou lapriyer. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Yadaba shigedebene. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Aleluya. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Lord, I need, hallelujah. Lord, I need your refreshing rain on me. Lord, I need your refreshing rain on me. Hallelujah. Lord, I need your refreshing rain on me. Lord, I need, hallelujah. Lord, I need your refreshing rain on me. Lord, I need, hallelujah. Lord, I need your refreshing rain on me. Yeah. Lord, I need your refreshing rain on me. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Lord, I need your refreshing rain on me. Lord, I need your refreshing rain on me. Hallelujah. Lord, I need your refreshing rain on me. Lord, I need your refresh. Se nou lapriyer se matin, pep de Die. Aleluya. Nou dir, Seigneur, envoie ta pluie. Envoie ta pluie rafraîchissante. Aleluya. Ta pluie qui guérit. Ta pluie qui restaure. Aleluya. Ta pluie qui encourage. Ta pluie qui fortifie. Aleluya. Envoie ta pluie, Seigneur. Envoie sur nos vies. Envoie sur l'église. Envoie sur la ville. Envoie sur le pays. Aleluya. Oh, Lord, I need your refreshing rain on me. Lord, I need your refreshing rain on me. Lord, I need your refreshing rain on me. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates Bede kalamasai. Bede kalamashidibike. Bede kalamashidibike. Shilibi kalamasikelebeke. Aleluya. Oya magaza ya magaze. Bede kalamashilibi kandoblono sede blede ze. Bede kalablada zedike. Oh, aleluya. Oh, shebele kandablode kadablana zede. Louange à toi, Seigneur. Louange à toi, Papa. L'honneur à toi, Seigneur. La puissance est à toi, Papa Céleste. Nou tap nou lame bien for pou Zezi se matin. Aleluya. Louange. Pli for ki sa, frer e ser. Oh, gloire à toi, Papa Céleste, to merveye. To tou-pwisan, Segner. To merveye. Aleluya. Aleluya. Gloire à ton saint nom, Seigneur. Merci, Seigneur. Aleluya. Bonzour, frer e ser an Kris. E letan nou pe sante, mo gagn sa panse la pou partaz avek ou. Se ke kan Bondie amenn nou dan latmosfer, ou kone, atraver bann kantik, Bondie amenn nou dan bann latmosfer, dan enn nivo spiritiel. Kifer li amenn nou dan sa nivo la? Parski Bondie oule ki nou rant dan enn nivo kot nou trouv seki nou pe atann la, dan lemond spiritiel dabor. Parski kone, ninport ki repons ki nou pe kapav pe atann de lapar de Die, ninport ki mirak, ninport ki intervansion ki nou kapav pe atann de lapar de Die, li bizin koumans dan lespiritialite dabor. Fode koumans trouv li dabor. Anfet, se sa lafwa. Ou koumans trouv seki Bondie oule fer dan ou lavi. Ou koumans trouv lemirak ou kapav pe atann. E sa, Zezi Kris ti fer Toma bien konpran sa. Li dir li, to bizin trouve pou to krwar. Me to bizin arive krwar avan to trouve. Ki vedir, lafwa, se fer nou krwar dan lespiritialite. Lerla nou trouv li vinn enn realite dan lemond fizik, dan nou lavi. E sa, se enn lexersis ki nou bizin fer. Ou kone, pep de Die, enn zafer mo pou dir ou. Labib dir nou, kan Zezi Kris ti rant dan zardin Getsemane, avan ki bann la pou trap li pou kondann li, li ti rantre angwase. Li ti vers bann larm dan lezardin de Getsemane. Parski ti bizin fer fas lamor. E mo kapav dir enn zafer, enn kikenn ti dir sa, mo totalman dakor avek li. Li dir ki Zezi Kris ti vink Golgota dan Getsemane. Li enn realite sa. Golgota vedir lamor. Golgota vedir krann. La kot bann dimoun zot al et pandi. E nou trouv selman zot krann. C'est un lieu de condamnation. C'est un lieu de punition. Un lieu de la mort. Zezi Kris ti konsian ki li bizin fer fas Golgota. Zezi Kris pa ti pas par enn lamor sinp, enn lamor tre, tre konplike. Me li ti vink Golgota dan Getsemane. Kan la li ti pe priye dan Getsemane, a trwa repriz, li dir avek Leper Seles, "Si to kapav elwagn de mwa set koup," ki pe koze? Set mor, "si to kapav elwagn mwa de set mor." Me selman li dir ki pa to volonte li fer, ou pli selman pa ki mo volonte li fer, me ki to volonte li fer. Vedir Zezi Kris ti konsian ki mor lor lakrwa, se lavolonte di Per. Se lavolonte de Die. Me li ti bizin vink Golgota dan Getsemane. E nou tou kone, pep de Die, ki kan Zida ti vini avek bann lezot, bann solda, pou vinn atrap Zezi Kris, Zezi Kris ti kapav fer fas sa bann kikenn la e li met li debout devan zot. Li dir avek Zida, "Seki to'nn pans pou fer, fer li enn fwa." Ki finn arive? Zezi Kris rant dan lezardin Zetsemane, angwase, me letan li sorti dan lezardin Zetsemane, li kapav fer fas Golgota. Pep de Die, boukou de fwa nou pas dan bann moman difisil, nou dan bann sirkonstans difisil, e nou trouv nou koumsi pa pe triyonfe lor sa sitiasion la. Nou bizin vink sa sitiasion la dan laprezans de Die. Die donn nou lokazion kan nou pe vinn glorifie li, li donn nou lokazion pou sante de tou leker, pou permet so Sintespri fer enn travay dan ou lavi e amenn nou sa nivo kot ou kapav resevwar ou mirak. Mersi Segner. Dan Efezien, sapit 1er, verse 3, li dir nou tre klerman, Die finn beni nou an Zezi Kris de tout benediksion spiritiel dan le lie seles. Li koumans koz par benediksion spiritiel. Tou benediksion ki ou kapav pe atann fizikman, ou bizin trouv li dan lemond spiritiel dabor. Li ankor spiritiel. Li parey kouma sa batiman la, avan ki sa batiman la vinn enn batiman, kot la ou kapav trouv li avek ou lizie, sa batiman la, li ti spiritiel, li ti dan panse. Se enn kikenn ki finn fer enn plan, li donn enn form. Lerla finn konstrir, li finn vinn koumsa. Mirak osi parey ki nou pe atann de lapar de Die. Ninport kwa ki nou kapav pe atann de lapar de Die, li koumans spiritielman dabor. E Die oule ki nou trouv li dan lespri. Kan ou arive trouv li dan lespri, li pou kapav vinn enn realite dan ou lavi. Eski ou la mem? Mo frer, mo ser, an Kris, kifer souvan defwa nou inkiete kan nou trouv enn sitiasion difisil? Kifer souvan defwa nou boulverse kan nou pe fas dan bann sitiasion difisil? Se parski nou ankor trouv sitiasion difisil la. Nou ankor trouv li devan nou. Nou regar li fixe lor li akoz samem. Me si nou regar fixe lor lesoz spiritiel, lor sa mirak ki pa ankor manifeste, ki ankor spiritiel, sa debouse, sa sorti, sa laport ki pou ouver, ki Bondie pou fer dan nou lavi, ki ankor spiritiel, si par lafwa nou arive fini trouv sa dan nou panse, dan nou lespri, nou pou trouv mirak la vinn enn realite. Mo frer, mo ser an Kris, mo krwar finn ariv gran tan. Il est grand temps ki nou aret fixe nou regar lor lesoz materyel, fizik ki devan nou, fixe nou regar lor bann mirak ki pe atann nou spiritielman. Ninport kwa ki ou kapav pe atann de lapar de Die, li ankor spiritiel. Me lemoman pou vini kot li pou deklanse e li pou vinn enn realite. Il se peut ki enn kikenn kapav trouv li malad. Me dan so lespri, kan li pe sers lafas de Die, kan li pe pas bann moman dan laprezans de Die, dan so lespri, li bizin trouv li enn kikenn geri. Li pa koz mo malad, mo ankor malad, ayo douler la, li ankor lamem. Me piske li trouv li dan lemond spiritiel, li pou dir, mo finn fini geri. Akoz se mem ki Zezi Kris dir, kan to finn priye, krwar ki to finn fini resevwar kiksoz ki to finn demande la, e to pou trouv li vinn enn realite. Ou kone ki vedir krwar ki to finn fini resevwar? Trouv twa koumsi pe fini zwir sa kiksoz ki to pe atann la. Trouv twa dan leta ki Bondie ki bizin amenn twa. Trouv twa deza ladan. Se sa lafwa, mo frer, mo ser an Kris. Eski ou la mem? Enn dimoun dir to malad, to ankor malad, ou konfese, ou dir, non, mo finn fini geri. Ou kapav ankor malad, me selman ou konfese, parski ou trouv ou finn fini geri. Ou trouv ou finn fini delivre. Bon, lom la ki pozision, mo trouv li ankor move mem? Non, li fini sanze. Parski ou trouv li finn fini sanze. Eski ou la mem? Zanfan ki finn kit lakaz finn ale la, ou, dimoun dir ki zanfan la ankor deor? Non, li finn fini retourne. Par lafwa ou dir sa, kifer? Parski ou finn fini trouv li retourne. Se sa lafwa. Die la amenn nou dan bann dimansion spiritiel kan nou loue li, kan nou glorifie li. Mo frer, mo ser an Kris, napa sarye sa sitiasion konplike, difisil la, lor leker partou kot ou ale, konfes seki Bondie dir, konfes so promes, konfes so parol ki dir ki li pou azir dan nou faver, krwar ladan e viv ladan, ou trouv li vinn enn realite pou laglwar de Die. Mersi Segner. Kan ou trouv Zezi Kris dir, sers dabor, kan Zezi Kris dir, sers dabor le royaume et la justice de Dieu, e tou kiksoz ou pou resevwar. Ou kone ki li pe dir par sa? Konsantre lor le royaume et la justice de Dieu. Pa konsantre lor sa kiksoz ki pa ankor vini dan to lavi la. Pa fixe to regar lor sa sitiasion difisil par ki to pe pase la. Si patron la finn menas twa, oubien to finn gagn menas kelkepar, finn dir li pa pou kapav fer nanye pou twa, koumsi finn donn twa le dernie mo, to panse, to dir, "Non, se pa twa ki donn mwa le dernie mo. Se mo Papa Selest ki donn mwa dernie mo." Larepons li trouv avek li, viktwar la li trouv dan so kote. Ou koz koumsa, mo frer, mo ser an Kris, ou pou bizin sorti dan ou sitiasion. Zezi Kris dir, "Cherche d'abord le royaume et la justice de Dieu." Sers dabor seki Bondie finn ena dan so mond spiritiel, dan so rwayom pou twa. E sa bann lezot kiksoz la, li pou vini. Li dir, se bann payin ki fixe zot regar lor lesoz teres. Se bann payin ki zot regar li fixe lor lesoz materyel. Me twa, anfan de Die, twa ki krwar dan Labib, twa ki krwar dan sa gran Bondie la, to regar li fixe lor Bondie. Parski limem to solision, limem to viktwar, limem to delivrans. Eski ou krwar ladan? Les nou tap nou lame bien for pou Zezi se matin. Alelouya! Mersi Segner, to vivan, to pwisan Segner, to merveye. Oh, gloire à toi, Papa Céleste. Louange à toi, merci notre Dieu. Nou fer sa konfesion la, nou dir, Segner mon Die, nou dispoz nou leker pou resevwar to linstriksion, pou resevwar to parol se matin, dans le nom de Jésus. Amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Alléluia. Anfet, seki nou finn partaz avek ou taler la, se ti enn lantre sa, hein? Mo krwar ou kone ki vedir lantre. Se pa enn sorti, me se enn lantre. Dakor? Alor, se enn lantre, mintnan nou pas a le meni konsistan. Ki sa dir? Zot pare? Me nou finn dir ou kelke soz ki finn ouver ou lespri davantaz. Ena enn lekleraz ki finn manifeste dan ou lespri pou fer ou konpran ki ena bann kiksoz meyer ki Die finn fini predestine pou ou, me ou bizin koumans trouv li. Ou bizin koumans trouv li. Dan Kolosien sapit 3, verse 1er, li dir nou, "Sers les choses d'en haut. Afeksionn nou aux choses d'en haut, kot Kris ete." Kot to viktwar ete aktielman la? Li kot Zezi Kris ete. Li an Zezi Kris. Ou delivrans li an Zezi Kris. Li dir, "Sers les choses ki kot Zezi Kris ete." Sers sa viktwar ki trouv kot Zezi Kris ete la. Sers sa mirak ki finn predestine pou ou la. Ou pou trouv li dan lemond spiritiel. Ou pou trouv li rant dan ou panse. Li pou rant dan ou leker. Ou pou ena enn lape dan ou leker. E ou trouv li vinn enn realite. Amen. Zame inn arive bann la repas ou enn tikenn lantre ankor, me lemonn pas ou enn tikenn lantre ankor. Amen. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Nou ouver nou Labib dan Ezai, le sapit 11. Mo pou koz avek ou se matin touzour lor Lesintespri, parski se kelke tan nou pe koz avek ou lor lapersonn di Sintespri. Ou kone pep de Die, e mwa, Jason finn dir taler la, Lesintespri se enn konsolater. Zezi Kris dir sa dan sa fason la. Konsolater vedir enn lot mwamem. Kifer Zezi Kris dir enn konsolater? Kifer li servi sa mo parakletos, mo finn dir taler la, enn konsolater, parski Zezi Kris pou kit zot pou ale mintnan la, li pou al mor, li pou resisite, li pou ale. E zot pou santi enn vid dan zot, bann apot. E nou tou kone, pep de Die, ki bann apot ti ena, ou kone, enn apot, se enn kikenn ki enn anvwaye. Apot la mem vedir anvwaye. Enn apot, se enn anvwaye de Die. Vedir enn kikenn ki Bondie pou anvway li pou kontign fer letravay. Me kouma zot ti pou fer li si kan Zezi Kris finn anleve e ki zot santi enn vid alinteryer de zot leker? Li ti pou kareman inposib. Parski Labib dir nou, kan Zezi Kris ti arive mor, Farizien, tou bann apot ti rant dan enn dezolasion, enn dezespwar, enn laper ti rant dan zot leker. Akoz mem ki taler la nou ti pe sante ki nou nepli esklav, nou nepli gagn per. Nou ena konfians, nou ena konfians avek Bondie, nou for. Parski Lesintespri an nou, li rann nou for. Eski zot amen? Lerla Zezi Kris dir, "Mo pou donn zot enn konsolater." Enn konsolater vedir enn lot mwamem. Anfet, Lesintespri, se enn lot mwamem, vedir enn lot Zezi limem. Vedir lespas oubien laplas ki Zezi Kris ti ena dan leker bann apot kan li ti avek zot lor later, me zot pa pou resanti sa vid la kan Zezi Kris finn resisite, kan Lesintespri pou ranpli zot. Akoz samem ki nou trouve ki Pier ki ti gagn per, Pier ki ti arive renie Zezi Kri a trwa repriz devan enn madam, ki ti arive dir ki li pa konn Zezi Kri ditou. Me nou trouve ki lezour de la Pantkot, kan li finn resevwar Lesintespri, nou trouve ki Pier kapav met li debout, ranpli dasirans, e parl de Zezi. Ki finn arive, se Lesintespri, se enn lot Zezi an limem. Hein? Enn lot mwa-mem, enn konsolater, enn avoka. Labib pa dir nou dan Lepit de Zan ki Zezi Kri nou avoka? Right? E Lesintespri an nou, li azir kouma enn avoka dan nou lavi. Li intersed an faver bann sin, Labib dir nou dan Romin, le sapit 8, verse 26. Li intersed an faver bann sin, li koz dan nou faver. Li le nou dibien, li le nou progre, li le nou lavansman, li le nou reisit. Li sinpleman oule nou sikse. Eski zot la mem? Li telman inportan. E se matin, mo pou koz avek ou enn aspe konsernan enn lang plizoumwin konsernan Lesintespri. Ou kone kan Bondie donn nou Lesintespri, li pa zis parle an lang la sa, hein? E si mo fer ou konpran kelke soz, Lesintespri, se pa le parle an lang. Le parle an lang, se enn don di Sintespri. Pa limit nou, Lesintespri avek le parle an lang ki avek nou, parski nou konsian ki ena boukou de personn, zot parle an lang, li feb. Zot pa grandi, zot parle an lang la pa grandi an zot. Me pa limit zot, la personn di Sintespri avek sa manifestasion de sa don de parle an lang la. Lesintespri, se enn personn. La personn de Die dan nou lavi. Eski Die Lesintespri pou avek zot e li pou an zot? Sert, kan kikenn ena Lesintespri an li, li kapav parl an lang, se enn don sa. Dakor? Lesintespri manifeste, zot parl an lang. Me ena dimoun kapav li pankor parl an lang, me li ena Lesintespri an li. Kifer, parski mo kapav dir ou sa, parski fode pa ou limit ou selman avek krwar ki mo pena Lesintespri, vedir mo pa parl an lang, vedir mo pena Lesintespri. Labib dir nou, Zezi Kri ti aparet avek so bann apot avan ki li pou resisite par lesiel, avan ki pou mont osiel, li ti soufle lor zot, li dir zot resevwar Lesintespri, avan Lapantkot. Eski zot la mem? Avan Lapantkot, li ti fer sa avek zot. Ki vedir, pep de Die, nou, anou pa limit noumem pou dir ke, bon, mo pa parl an lang, be mo pena Lesintespri avek mwa. Seki pe konvink twa pou konpran laparol, se Lesintespri. Oh. Seki pe ekler twa kan to pe lir Labib, se Lesintespri. Sert, kan lapersonn di Sintespri li sezi twa, li pou permet twa rant dan sa lang la, parski lang la osi li inportan. Parski pou to kapav priye an espri, par to lespri, an espri. Enn zour nou pou koz lor la osi. Kan Lesintespri li rant dan nou lespri, li permet nou viv kouma nou bizin viv, par Lespri. Eski zot la mem? Ena bann lapriyer ki nou bizin fer par Lespri. Nou pa selman fer avek nou lintelizans, parski lintelizans li limite. Me kan nou priye par Lespri, nou kapav rant dan bann dimansion. Ena bann konba ki apel bann konba an espri. Toutaler, Jason finn dir, pous bann kri, pous bann soupir, kouma Romin sapit 8, verse 26 dir nou, bann soupir. Li dir nou bann soupir inexprimab. Inexprimab vedir ki dan lenatirel, ou pa kapav exprime sa. Li for. Die li sezi ou. Ena bann dans an espri. La osi, ena bann dimoun danse par Lesintespri. Oh, tousala, enn lot okazion nou kapav kouver avek zot. Right? Me Lesintespri an nou, li fer enn travay spesifik. Se permet nou atenn sa spiritialite ki mo pe koz ar ou depi toutaler la. Parski lavi spiritiel, se enn lavi de spiritialite. Sa lavi ki nou viv toulezour, al pran pomdamour, al pran pomdeter dan bazar, se pa lavi spiritiel sa. Lavi spiritiel, se sa kominion ki ou ena avek Bondie la. Se sa kominion ki ou ena avek so parol. Lavi spiritiel, se sa kominion ki ou ena avek lapwisans de Die. Se sa. Akoz sa mem ki nou bizin konn fer ladiferans ant lavi ordiner e lavi spiritiel. Nou tous nou ena enn lavi ordiner dan lenatirel. Me nou bizin ena osi enn lavi sirnatirel par Lesintespri. Parski viktwar la, li pa pou trouv dan lenatirel si li pa pas par lesirnatirel dabor. Se kan lesirnatirel li manifeste, lerla ki li vinn vizib dan lenatirel. Eski zot la mem? Nou anvi trouv kiksoz dan lenatirel, dan nou lavi? Nou trouv kiksoz ki pase dan nou lekor, ki fizik, dan lenatirel, nou bizin koumans viv sa lavi sirnatirel la dabor. Sa lavi de spiritialite. La spiritialite. Enn fwa, lepaster Glenn Harikion ti koz lor la. Li ti koz lor, bien lontan, mo rapel, ti koz sa isi mem. Li ti koz avek nou kouma, kan nou koz le don spiritiel, anfet, li pa, so vre term, se spiritialite. Enn lavi spiritialite. La kapasite spiritiel. La koneksion spiritiel avek Bondie. Nou anmemtan lor later, me selman nou an kontak avek lesiel. Sa fode pa zot bliye. Nou pe mars lor later, me selman nou pe al dan enn destinasion spiritiel. Fode pa nou bliye sa. Akoz samem ki toultan Labib fer nou konpran ki to pe al dan lavi de toulezour, me to regar, fode pa li fixe lor sa lavi toulezour la, parski to pe al dan enn plas, twa, spiritielman parlan. Oh, to pe al dan enn lie spesifik. Samem ki koz nou sa, lesperans di sali. Nou pe al kelkepar. Right? Nou donn zot enn term enpe pli kler. Li dir nou, nou pe asiz dan le lie seles an Zezi Kris. Ou pe asiz dan Curepipe la, ou dan Curepipe la. Me spiritielman parlan, ou pe asiz dan le lie seles avek Zezi Kris aktielman la. E spiritielman parlan, ou pa dan Curepipe la. Oh. Spiritielman parlan, ou pa dan lari Leclésio akote Dallas. Vanalpouri. Spiritielman parlan, ou dan le lie seles an Zezi Kris. Par le Sintespri. Oh! Li telman inportan, pep de Die. Nou bizin konn fer sa balans, sa diferans dan nou lavi spiritiel. E fode, frer e ser, ki toultan, an parlan de nou lavi spiritiel, li inportan ki nou inspire, nou kontrole, nou dirize par nou lavi spiritiel. Napa les lenatirel inflians lesirnatirel. Fer lesirnatirel inflians lenatirel. Eski ou pe konpran? Les nou lavi spiritiel inflians nou lavi ordiner dan lenatirel. Li telman inportan. Eski zot la mem? Li telman inportan. Mersi Segner. Alor, mo pou koz avek ou se matin, anfet, non, nou pe kontigne, hein. Aster nou pou rantre la. Non, non, nou les Bondie pran kontrol. Sa nou moto sa. Nou kapav enn zour nou vinn isi, ou tou nou pa prese, nou res sante mem avek Jason laba. Sa osi, nou deza fer dan lepase lintin. Lafwa deryer, mo pe dir sa, mo krwar, ki zour mo ti pe dir sa? Pa fini, sa semenn la mem. Mo ti pe dir, enn fwa dan nou pe terminn reynion, nou fini 2 erdtan apre. Terminn reynion, nou ti fini 2 erdtan apre. Mo krwar dan Plaza Hall ki ti ariv sa. Parski kan Bondie diriz nou, nou bizin les li diriz nou. Right? E fode pa kan nou pe ekout laparol de Die, nou pe get nou mont. Parski si nou get nou mont, vedir nou pe prese pou al lakaz, plito ou al aster la mem. Nou bizin kan nou vini, nou dispoze. Nou bizin pa konekte avek lexteryer. Akoz sa, mo dir, nou pe asiz dan le lie seles. Fode pa ou konekte avek deor. Ou pe ekout laparol de Die, pe ou konekte andeor tou anmemtan. Fode pa. Kouma Bondie pou azir dan ou lavi? E nou pe atann mirak de lapar de Die, hein? Mazinn sa toultan. Se dan spiritialite ki Bondie pou fer mirak dan ou lavi. Pa dan leteres. Si ou vinn dan spiritialite, dan lasanble de spiritialite, e ki dan sa moman ki vinn dan spiritialite, ou pe anmemtan panse ki pou pase deor, ki ou pou al fer, ki ou pa pou al fer, ou pou rat benediksion dan ou lavi. Akoz samem ki ou bizin fixe oumem, kan ou pe vini depi lakaz, ou fini dir kouma mo met lipie laba, mo rant dan spiritialite. Mo pou rant dan spiritialite, mwa. So kantik, so laparol, so Lasentsenn, so lofrann, so tou. Se spiritialite sa. Pena nanye de sarnel ladan. Ou bizin atas ou leker koumsa, lerla ou trouv mirak Bondie manifeste. Parski dan sa moman ki ou pe panse Bondie pa pou azir parski li pe al fini, lamem Bondie dir, "Mo pe koumanse aster la mwa." E to pe ale twa. Ezai sapit 11. Apartir le verse 2. En parlant de Jésus-Christ, bien sûr, en parlant du règne de Jésus-Christ, en parlant du temps messianique, right? Li parl nou de Lespri de Leternel, Lespri de Die. Sa mem Lespri ki an nou la, la, hein? Nou pou get enn zafer la. Sa mem Lespri ki an nou la, la. Sa mem Lespri ki ti diriz Moiz, ti diriz bann profet dan Lansien Testaman, Eli, Elize, mem so David, lerwa David. Ou trouve dan Lansien Testaman, nou ena bann profet ki ti ena Lesintespri, nou ena osi bann lerwa, e nou ena osi bann sakrifikater ki ti lwin de Die. Mais maintenant, dans le Nouveau Testament, c'est totalement différent. Tous ceux qui croient dans Jésus-Christ, li vinn enn kikenn kapav resevwar Lespri Bondie ar li. Le moman ou krwar dan Zezi Kris. Parski Zezi inn dir, akoz mwa, zot pou resevwar enn Konsolater ki pou avek zot, epi li dir osi ki pou an zot. Dir avek mwa, le Saint-Esprit li an mwa. Le Saint-Esprit li an mwa. Dir sa avek enn sertenn konviksion. Le Saint-Esprit li an mwa. Enn zafer mo pou dir ou, ekout sa bien. Parfwa kan nou fer zot fer bann konfesion, petet ou kapav trouv pa dan sa mood pou fer bann konfesion la. Li arive sa, hein? Si ou lev pa ou lipie gos oubien ou lev pa ou latet, e to vinn dan laprezans de Die, ou pa trouv dan enn mood. Parfwa, ena dimoun vinn dan legliz, pena mood. Sa osi existe. Me kan ou konfes sa ki nou pe dir, ou konfese avek lafwa, ou kapav trouv sa move mood la, negatif la disparet. Parski Bondie li fidel. Oh. Ou dir li de tou leker, ou konfese de tou leker, ou konfese avek lafwa, ou konfese avek lasirans. Ki ou pe fer? Ou pe permet Bondie azir dan ou lavi. Ou pe permet Bondie manifeste limem ar ou. Ou pe permet Bondie manifeste so prezans ar ou. Ki ou dir? Dir, mo ena Lesintespri an mwa. Les nou met nou debout, nou fer sa de tou nou leker. Ou evit distraksion. Ou evit distraksion e ou fer sa konfesion la de tou leker. Ou ferm ou lizie, ou ena ou lizie, ou ferm li selman. Right? Ou dir avek mwa, mo ena Lesintespri an mwa. Parski mo finn krwar dan Zezi Kris. Lesintespri, le Konsolater, li abit dan mo lavi. Mo krwar ki Lesintespri, li an mwa e li pou permet mwa ranpli avek enn lespri de priyer, enn lespri d'adorasion, enn lespri de konsekrasion pou Lesegner. Wi, mo konfese, Lesintespri, li an mwa e li pou permet mwa parl an lang. Li pou permet mwa parl an lang. Les nou parl an lang enn moman ansam la. Seki pa parl an lang, zot dir alelouya dan zot plas. Ou dir alelouya, ou pou trouv lalang vire la. Oh, shalabakalaba de kelebe de kelebe de ke. Ebe de kalaman shidi bikondo blo de ke de bela de zay. Jibli di blo de blo de shele ble de ke. Jibli di karamanda zay ne kende we. Yabada karabada zay. Seigneur, remplis ce peuple avec ton Saint-Esprit, Seigneur. Kouma to parol li finn promet, Seigneur. Oh, shalaman, salamanda, kalamanda. Avec signe initial, le parler en langue, Seigneur. Blo di blo de ble de bla de zi di blo de blo de zay. Jibli di ble de kada bla ne ke de ble de ke de we de ke. Yamata kalamanda sakaramanda zaya. Jili blidi blodo blodo shele blede zede. O shababaka. O shababaka. O shababaka. Ibikende kelemenge. Jibilidi karablada. Répands ton onction, Seigneur. Répands ton Saint-Esprit, Seigneur. Ayamamaga. Ayamamaga zalamanga. Jilibikende zelebeke. Oh, gloire à toi, Papa. Yiblidi blodo blodo shele blede kede. Gloire à ton saint nom, Seigneur. Oh, gloire à ton saint nom, Seigneur. Alléluia. Asiz, peuple de Dieu, gloire à toi. Merci, Seigneur. L'Esprit de l'Éternel reposera sur lui, pe parl de Zezi la, hein. Lespri de Leternel pou repoz lor Zezi Kris. Li pe koz nou letan mesianik. Se enn profesi sa, hein, seki pe dir la. Konsernan kan Zezi Kris, li pou vinn lor later, kouma Lespri de Die pou repoz lor li. Mersi Segner. Lerla li donn nou enn definision ki sa Lespri de Leternel la ete. Sa mem Sintespri an nou la, ki Sintespri sa? Dakor? Li dir nou lespri de sazes. Dir avek mwa, lespri de sazes. Ki ve dir lespri de sazes? Enn dimoun ki parl avek enn elokans extraordiner. Enn kikenn ki parl kouma enn saz. Non, frer e ser. Lespri de sazes, se le Sintespri ki permet enn dimoun agir an tout sazes, koz an tout sazes. Koz an tout sazes ve dir ke mo pa dir ninport kwa avek mo parol, avek mo labous. Mo parle kouma Bondie oule mo parle. Mo dir lesoz kouma Bondie oule mo dir lesoz. Ou kone oumem ki koze, si ou pa konn koze, si ou mal koze, li kapav fer boukou ditor. Nou langaz li tro presie. Mo krwar ou dakor avek mwa ki kominikasion dan nou lavi de toulezour, li fer atraver nou langaz. Manier nou koze, fason nou koze, kouma nou dir lesoz, li defini nou lavenir, li defini nou lavi. Nou kapav atir boukou bann konplikasion par nou langaz. Me kan nou les Lesintespri diriz nou langaz, dan bann sitiasion e dan bann sirkonstans de toulezour par ki nou pase, nou priv noumem de bann moman difisil kan nou les Lesintespri diriz nou. Kan nou permet Lesintespri koz atraver nou labous, nou permet noumem zwir bann fri de nou langaz. Akoz samem, pep de Die, kone, kan nou koz lespri de sazes, nou pou remarke ki Zezi Kris, kan li ti lor later, la, li pe profetize, bann la pe profetiz lor li dan Ezai. Me kan nou get so lavi kan li ti lor later, nou pou trouve ki tou so langaz ti inspire avek lasazes. Seki permet bann dimoun resevwar bann mirak dan zot lavi, se ki zot gagn enn parol de sazes. Dayer, Labib dir nou dan 1 Korintien, le sapit 12, li dir nou ki ena bann don spiritiel, e enn parmi bann don spiritiel, se le don de la parole de sagesse. Parol de sazes ve dir, ou donn enn dimoun parol ki li bizin pou permet li sorti dan so sitiasion. Ou pa donn li enn parol, ou donn li laparol ki permet li sorti dan so sitiasion. Se sa ki ve dir lespri de sazes, ve dir Lesintespri li inspir mwa pou donn parol ki bizin done pou permet enn dimoun trouv lekleraz dan so lavi. Ou pou dakor avek mwa ki nou parol finn fer boukou ditor bann dimoun. Manier nou koze, nou langaz, bann parol ki nou dir, li fer ditor bann dimoun. Me nou pou kone osi ki lafason nou servi nou langaz avek bann dimoun, li kapav permet enn dimoun sorti dan so sitiasion difisil. Enn dimoun ki pe al swiside, kan ou donn li parol ki bizin, ou kapav anpes li al swiside. Me enn lot dimoun, ou kapav donn li enn parol, ou pous li pou al swiside. Ou pous li pou tie limem. Me ou kapav donn enn dimoun enn parol, ou anpes li al tie limem. Alor, seki ve dir, ou langaz, ou fason koze, ki ou dir, li defini ou lavenir. Li defini dan ki semin ou pe marse, ki ou tras, ki direksion ou pe ale. Ou langaz. Akoz sa, pep de Die, ki Lesintespri an nou, se pa ninport ki lespri sa. Enn fwa bann apot dir avek Zezi Kris, to kone, be, bann-la pa finn akeyir nou kot zot, nou pe rod enn plas pou twa. Bann dimoun-la pa'nn akeyir nou kot zot, pou donn nou enn plas, se pou permet twa gagn sa plas la, pou ki to kapav fer to dernie soupe avek nou, to dernie repa avek nou. Right? Ki zapot dir avek Zezi, to kone, eski to le ki nou reklame ki dife tom lor zot? Be Zezi Kris dir, be zot pa kone ki lespri pe inspir zot. Eski nou reklame ki dife tom lor zot? Me ki lespri ki pe inspir twa sa moman la? Enn lot okazion, de frer sa. Zot mama vinn devan Zezi Kris, dir, Segner Zezi, to kone, sa de garson la, se mo de garson sa. Sa de apot la, se mo de garson. To kone kan to pou rant dan to regn, permet ki enn asiz adrwat avek twa, enn asiz agos avek twa. Zezi dir, be zot pa kone ki zot pe demande. Akoz samem, mo frer, mo ser an Kris, kom enn anfan de Die, Bondie pa oule ki nou fer bann lapriyer ki nou dir, ki nou pa kone ki nou pe demande. Pa tou kiksoz ki ou vinn devan Bondie, ou dir Bondie fer tel kiksoz pou ou, Bondie pou fer. Non, frer e ser. Kan Lesintespri li priye otraver de nou, Romin sapit 8, verse 26, li dir nou, nou pou fer bann lapriyer ki selon Die. Al lir Romin sapit 8, verse 26, ou pou trouve. Li dir, Lesintespri an nou fer nou fer bann lapriyer ki selon Die. Ki vedir selon Die? Ki Bondie pran plezir. Parol de sazes, se sa, se pa mo fer enn zoli kozri avek ou, parey bann dimoun fer ti kozri, enn kozri oubien enn diskour dan maryaz. Mama, bann la dir, sa ki konn fer, li enn diskourer. Li konn fer diskour, pa sa. Koz kouma Bondie koze. Dir lesoz kouma Bondie dir. Donn bann repons ki Bondie ti pou done limem. Donn bann parol ki Bondie limem ti pou done. Pa ninport ki kozet, pa ninport ki repons, pa ninport ki parol. Non, frer e ser. Lespri de sazes. Lespri de sazes ve dir osi, pa selman dir, me fer lesoz kouma Bondie demande. Oh, akoz samem ki toultan mo finn zame kontan. Dan ki zafer zame finn kontan, frer? Mo bizin dir la. Mo zame finn kontan kan mo trouv bann dimoun fer enn kiksoz, fer enn gonaz, epi li dir Lesintespri finn dir mwa fer sa. Sa se la pir de soz. Ou ena anvi fer enn kiksoz, ou fer li, pa dir Sintespri finn dir ou fer sa. Oh. Lesintespri finn dir mwa fer sa. Lesintespri finn dir mwa al laba. Lesintespri finn dir mwa vinn isi. Ou ena anvi al laba, ou ale, pe pa dir Sintespri finn dir mwa al laba. Dakor, frer e ser? Lespri de sazes ve dir pa selman ki mo dir kiksoz, me mo fer lesoz kouma Bondie oule mo fer. Oh. Zame, Sa nou trouv tro boukou sa, fer sa miye. Nou trouv tro boukou bann kikenn ki vini, right? Dir, "Bondie pe revel mwa ki mo bizin marye ar sa tifi la." Be, Bondie pou revel tifi la pou marye ar twa. Pa zis to tousel to gagn revelasion pou marye ar tifi la. Bien sir, kan to pe rod kont enn tifi, to pou al rev li, "Mo ti gagn rev tou," be to pou gagn rev mem, mo kamarad. To pe panse gramatin tanto to pou gagn rev. Normal to pou gagn sa rev la, ki to pe dir, akoz to gagn rev. Me koumsa. Ou kone konbien dimoun finn tom dan piez koumsa? Bon, li dir mwa, Bondie, li dir, bon, li dir marye ar mwa, be mo'nn aksepte. Pa koumsa sa, frer ek ser. To bizin sir ki Bondie inn dir twa fer sa. To bizin sir ki Bondie inn koz avek twa. Ankor li dir li konverti. Pa koz li konverti, to bizin marye ar li. Kot inn ekrir dan Labib, koz li konverti, li bizin marye. Se enn de bann kriter, li bizin konverti. Me se pa koz li konverti, to bizin marye ar li. Se koumsa to kapav marye ninport kisannla dan legliz la. Parski zot konverti. Se pa sa. To bizin fer lesoz kouma Bondie demande. Lespri de sazes, li telman inportan. Le Saint-Esprit en moi, c'est un esprit de sagesse. Pa tou kiksoz ki nou fer ki bon, ou kone, pa tou kiksoz ki Bondie pran plezir ki kan nou fer kiksoz. Ou kone kan Bondie pran plezir avek nou, se kan nou fer lesoz kouma Bondie demande. Lerla Bondie pran plezir avek nou. Bondie finn dir mwa fer enn kiksoz, mo fer li kouma li dir mwa fer, se sa. Lefe ki Bondie dir mwa fer enn kiksoz, se sa parol de sazes la. Fer sa, to pou reisi. Fer li dan sa fason la, to pou reisi. Lerla to pou reisi. Oh, lespri de sazes. Mersi Segner, gloire à Dieu. Enn de bann version dir nou, lespri de sazes ve dir nou act accordingly, according to the word. Nou azir kouma laparol dir. Le Saint-Esprit an mwa pou fer mwa azir kouma laparol de Die dir. Pa andeor. Akoz samem ki, kan kikenn dir Le Saint-Esprit dir mwa fer sa, mo gete ki sa fer, kiksoz ki to pe al fer la, eski li anlign avek laparol? Me si li pa anlign avek laparol, to met li akote. Akoz samem ki, ou kone, a enn moman done, ou trouv bann manifestasion, bann dimoun dir Le Saint-Esprit deryer la, e twa ou gete, ou santi ou trouble, ou azite, ou fini kone pa Saint-Esprit sa. Parski li dir nou, le bon berze diriz nou ver bann zo pezib. Li pa fer ou trouble, li pa fer ou azite, li pezib, li kalm. Kan ou ena lape dan ou leker, ou kone Bondie li la. Me si ou ena letroub, ou pe pans pou fer kiksoz, me selman ou santi troub dan leker, ou bizin pa fer li. Oh. Parski kan ou pe fer enn kiksoz, ou bizin ena lape dan ou leker, lerla ou kone Bondie ki deryer la. Ou pa fonse, ou leker, ou pa pe kone ki ou pou fer, ou pa kone kot gos, kot drwat ete. Ou pe rod fer mem ou. Fode pa. Ou pou al trouble devan. Right? Se act accordingly, ve dir azir kouma laparol de Die. Obéir à la lettre. Kan kikenn ena lespri de sazes an li, li pou obeir à la lettre seki Bondie dir. E zot pou trouve ki li dir lespri de sazes e dintelizans. Salomon ti demann lintelizans e lasazes. Li mars ansam sa. Li mars ansam. Mersi Segner, gloire à Dieu. Parski Labib dir nou, la crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse, la crainte de Dieu. Kan dimoun arive konpran ki li bizin viv kouma Bondie demande, ve dir li ena lakrint pou Bondie, li ena lerespe pou Bondie. Nou pou koz lor la enn ti moman, right? Se sa ve dir kikenn ki saz. Zezi Kris mem dir enn kikenn ki saz, se enn kikenn ki batir so lavi lor laparol de Die, ki pratik laparol de Die. Ki batir so lavi sur le roc, pa sur le sable. Le Saint-Esprit an mwa pou fer mwa, pou pous mwa pou batir mo lavi lor laparol de Die. Li pou kondir mwa dan tout laverite, Labib dir. Lintelizans, ki ve dir lintelizans? Kan nou koz de mo intelizan, li vinn avek osi avek konpran, lakonpreansion. E nou dir sa zanfan la, zanfan intelizan, se parski mo koz ar li, li fini konpran. Seki li al lekol, li ena bann inn montre li, li kapte, sa reste. Un enfant de Dieu ki intelizan, se kikenn ki, kan li antann laparol de Die, li konpran ki pe dir. Savedir li intelizan. Lesintespri ar li pou fer li konpran laparol de Die. Ou kapav pa pe konpran, me Lesintespri ar ou pou fer ou konpran. Pa tann bann koze dir, dimoun la difisil pou konpran sa, sa li san konpran. Li pa san fwa konpran, li san konpran. Li difisil konpran. To pou koze, me li pa pou konpran ditou. To pou dir li, ah, ah, li pa pou konpran ditou. Me enn anfan de Die, se enn anfan ki intelizan, sa. Li ena Lespri Bondie lor li. Kan li tigit, li konpran boukou. Me kikenn ki pena Lespri Bondie, li koz boukou, li konpran tigit. Parfwa, li pa konpran ditou. Intelizans. Konpran. Dan bann version angle, li dir nou understanding, hein? The spirit of understanding, vedir konpran fasilman. Donk, sa ki toultan mo finn dir ou ki, kan Labib koz lintelizans, li pa koz akademik. Biensir, lakademik, se enn aspe. Me enn dimoun li kapav bien for akademikman, for, me li kapav pa konn fer enn dizef. Ena enn kikenn li konn frir dizef parski li konn frir dizef, li enn kwizinie. Pa parski li pint enn tigit so lasal-de-bin, li vinn enn pint. Li kapav pran enn batiman, li pint, li dir, "Mo pintir legliz, frer. Parski mo pintir mo twalet tou le semenn, tou le lane. Donn mwa sa kontra la." Non. Eski to pe konpran? Se bann amen ki bizin konpran la, to trouve? Eski ou pe konpran? Bann intelizan sa, bann ki pe dir amen la. Bann ki pe ankor pe get dan lizie gran ouver pe get mwa. Non, zot pe konpran zot tou. Ena konpran avek lizie. Amen. Sakenn konpran dan so fason, non? Mersi Segner, gloire à Dieu. Enn zour mo pou koz lor la, enn zour, hein? Boukou kestion nou ena pou koze nou. Parfwa kan ou poz kestion, li inportan sa. Oh. Zezi Kris ti poz boukou bann kestion. Enn zour nou pou koz lor la. Parfwa enn dimoun, li pe asize, pe ekoute, li pe konpran, wi. Ki to finn konpran? Nanye. Finn konpran, me selman finn konpran nanye. Mersi Segner, gloire à Dieu. Bondie oule ki nou vinn bann kikenn ki intelizan, akoz sa li met so Sintespri an nou. So Sintespri an nou fer nou pran bann bon desizion, fer nou dir bann parol ki bizin dir, hein, e li fer nou konpran osi, Lesintespri an nou. Sa osi Lesintespri fer. Eski ou kone, frer ek ser, ki Lesintespri li konn tou kiksoz, tou travay ki ena? Fer mwa enn mekanisien, li pe travay dan so garaz, right? Moter la pa le pe pran, moter pa pe pran ditou, right? Lesintespri dir li, met sa boulon la laba. Lesintespri konn tou li. Sa, pa pou sa rezon la ki ou dir Sintespri, parski to konn tou, be fer sa min Apollo la pou mwa. Non, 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 stop. To fer, donn nou ta sazes pou fer min Apollo la, twa. Parski la, to pe fer pares la. Parski kan nou koz lor lasazes, sa osi li inportan. Ena kiksoz ki nou bizin fer, ki nou pa dir Bondie fer sa pou nou. Oh. Nou dir, mersi Segner, gloire à Dieu. L'esprit de sagesse et d'intelligence. Epi li dir, l'esprit de conseil. Sa Sintespri ar ou la kapav ed ou pou donn bann dimoun bann konsey ki bizin. Kan eski konsey li rantre? Nou, Sintespri se enn konseye. Sintespri, konseye. Hein? Konseye vedir kan to pa pe kone ki to bizin fer, li donn twa enn parol pou to kapav pran desizion ki bizin. Li donn twa bann konsey. Die, li donn nou bann bon konsey e li met so Sintespri an nou pou donn dimoun bann bon konsey. Enn anfan de Die, se pa enn kikenn ki donn bann move konsey dimoun sa. Li donn bann bon konsey dimoun. Kan trouv enn dimoun, li pas akote, li dir li, fode pa to fer sa, to bizin fer sa, fer sa, fer sa. Enn anfan de Die, se pa enn kikenn ki piez dimoun sa. Eski mo piez enn kou? Non, sa pa pieze. To pa gagn drwa piez dimoun, twa. Taler Bondie piez twa sa kou la. Nou bann kikenn ki donn bann konsey ki bizin a bann dimoun. Lespri de konsey. Right? Nou partaz avek bann dimoun bann parol ki kapav tir zot dan zot bann sitiasion. Fode kan enn dimoun li trouv ou, li trouv lasolision an ou, kouma enn anfan de Die. Parski ou ena Lesintespri, li pena Sintespri, li dimoun la. Olie ki li dir, "E, pa get sa kikenn la, li pou anbrouy twa." To enn anfan de Die, twa, li dir, "Pa get sa zanfan Bondie, parski li pou anbrouy twa." Parski dimoun la, li deza anbrouye, li pou al koz ar enn dimoun, li pou anbrouy dimoun ase. Enn anfan Bondie, se enn kikenn ki kone ki pe fer. Li bizin kone kot li pe poz so lipie. Li bizin kone ki li dir. Li bizin donn bann bon konsey. Right? Bann konsey. Mersi Segner, gloire à Dieu. Avek pridans. Tousala, se bann version ki koz lor la, hein. Nou donn bann konsey avek pridans. Nou bizin kone ki nou dir. Nou bizin kone ki nou dir. Mersi Segner, gloire à Dieu. Nou pou trouve ki Zezi Kris finn toultan donn bann bon konsey kan li ti lor later. Parski Lesintespri, lespri de konsey ti ar li. Lespri de fors. Kan li koz nou lespri de fors, li koz nou lespri de pwisans. Sintespri la, se lafors, se lapwisans de Die an mwa. Se lespri ki vreman kapab. Me ki seki dan lemond natirel, mo pa ti pou kapav fer, par Lesintespri, mo kapav fer li. Mo kapav akonplir sa travay la, parski Lesintespri li an mwa. Sa, frer, dan travay, boukou de fwa inn ariv mwa sa. Boukou de fwa, kan mo ti pe travay, alepok. Mo deza devan bann kikenn ki dan computer, ki travay avek computer gramatin tanto. Enn problem pe leve, pa pe kone ki pou fer, mo dir, "Se bouz laba ki pou arive." Se bouz laba, solision la vini. Mo dir, "Tay, tay." Non, non, be, oblize mo refer lezot kestion, mo pou kone, hein. Pou sa moman la, mo dir sa. Bondie inn itiliz mwa, parski mo pe trouve, enn panse pe tourn dan mo leker pou dir, "Be, bizin bouz sa enn kou la pou korek." Ou enn anfan de Die, ou? Oh. Ou ena Sintespri ar ou. Lesintespri, li zis la pou fer ou fer mama, mama, papa, papa, se tou, fini la, fini. San parle an lang, apre fini. La ou sap lokal, ou agase, ou ankoler, ou irite, ou tou ki se trouv anba la, ou kritik isi, ou kritik laba. Be, samem ki parle an lang la, sa. Samem Bondie finn apel li pou fer la. Non? Gete Sintespri ki fer. Lespri de sazes e de lintelizans. Lespri de konsey, de fors, de pwisans, de kapasite, de abilite. Li rann twa kapab. Ki seki to krwar to pa kapab, to kapav fer li. Kan to pena Lesintespri, to pou trouv twa pa kapav fer enn kiksoz. Me kan to ena Lesintespri, to pou dir, "Mo kapav fer li. Mo pou reisi fer li. Sa lexame ki mo pou al fer la, mo pou fer li. O nom de Zezi Kri, mo pou pas mo lexame tou." Pou seki pa kone, mo toultan rakont sa temwagnaz pou mwa, kan mo ti pe al liniversite. Ou kone kan ou rant liniversite, ou gagn bann zenn-zenn fek sorti kolez, HSC, pe swiv kour. Mwa, mo rant la, bann minister ki ti avoy mwa pou al swiv kour. Mo'nn ale, mo'nn al pou al fer enn kour dan liniversite. Letan nou rantre, bann la ti apel mwa ton, ton. Toultan mo dir sa, ti trouve ki sa marye, ton. Zot pe dir sa ton la, pe vinn aprann la, ki pe vinn aprann sa ton la. Wi, pena problem, enn ton, mwa, wi, korek. Me letan lexame vini, ton la pase li, bann zenn sa, enn pake bien risit ladan. Zot fer. Parski zot pe met zot konfians lor zot lintelizans, zot. Mwa, mo pe met mo konfians lor Lesintespri an mwa. Sa Bondie ki dan mo kote la. Pa pase? Zot, letan mo pe konpoze, mo pe ekrir. Kan mo pe konpoze, mo pe ekrir koumsa dan lasal. Pa pe ekrir koumsa la. Zot diskour, zot pe al twalet, zot pe fer koumsa, diskour. Ki pe al fer? Zot pe rant dan blackout, zot pe gagn blackout. Zot inn aprann, tou inn perdi dan latet. Zot pe al twalet pou kapav gore enn tigit, apre zot revini. Sa si zot fer. Pep de Die, enn anfan de Die, ou ena Sintespri, ou bizin reisi kot ou ete. Bondie donn ou labilite, kapasite pou akonpli seki ou bizin akonpli. Oh, si ou enn koutirie, ou bizin pli meyer koutirie ki existe. Si ou enn mason, pli meyer mason ki ena. Right? Ninport ki biznes ki ou fer, ou bizin reisi ladan. Kom enn anfan de Die. Parski Lesintespri li otraver de ou. Oh! Telman inportan. Souvandfwa nou koz sa Kentucky. Kentucky ti koumans tigit tigit, nou kone. Kentucky. Be ki sa biznes, nou tou kontan, me partou kot dimoun al, mo al bann lezot pei, laba si ena Kentucky, partou ena Kentucky. Kisannla seki pa konn Kentucky isi? Si zot pa ti kone, mo ti pou amenn zot la. Erezman zot tou kone. Mersi Segner. Zot tou konn Kentucky. Mersi Segner. Be, Kentucky ti koumans par vann tipoul, tipoul dan kwin, dan kwin koumsa la. Li vinn enn gran biznes. E sirtou li konverti apre, hein. Sa ki zoli la. Li koumans fer sa biznes la, be dan laz sa. Pa depi zenes sa, dan so laz. Be, Die ti avek li. Lespri de konesans. Lespri de konesans e de krint de Leternel. Ou trouve lakonesans e lakrint de Die mars ansam. Kan ou ena laparol, ki vedir lakrint de Die? Lakrint de Die vedir ou pa pas akote sa parol la. Kan ou kone ki Bondie dir, ou pa pas akote sa ki Bondie dir. Se sa ki apel, li met li ansam. La ou li met sazes e lintelizans, right? Kan enn kikenn ki konpran, ou pou azir par sazes, right? Kan ou enn kikenn ki ena donn bann bon konsey, right? Ou pou permet, ou pou ena lapwisans pou permet ki sa konsey la ki ou'nn done la, li realize dan lavi dimoun. Mintnan, kan ou ena lakonesans ki Bondie dir, ou pou krint ki ou pa pas akote sa konesans la. Ou kone ki grav fer e ser, ki kan nou kone ki apel lebien, me selman nou fer lemal. Sa ki pa bon. Laparol de Die mem dir sa. Enn dimoun ki kone ki apel fer lebien, li fer lemal, li pe fer enn pese. Tandis sa lot dimoun la, li pa konn sa, li pe viv dan lemal, li pa kone ki apel bien mal, li pe viv li. Me twa, to pe komet lepese. Twa, to pe dir pe viv dan lemal. Twa ki pe komet lepese la, parski to kone bien pa fer sa, to pe fer sa. Oh, li mars ansam sa, lespri de konesans, sa Sintespri ki an ou la, li oule ki ou ena lakonesans lor Bondie. Nou pou trouve ki Lesintespri pou plonz to regar dan laparol de Die. Lesintespri pou permet twa vinn legliz pou vinn ekout parol Bondie. Right? E kan laparol de Die pe prese, Lesintespri pa pou dir twa leve, al lakaz, al magazin, al bazar, al aste dal pouri li. Li pou fer twa ekout parol Bondie ki fer, parski li kone kan to gagn laparol, to pou ena lakrint de Die, to pou ena respe pou Bondie. Kan to pena laparol, ki to pena respe pou Bondie. Kan to pa respekte laparol, vedir to pa pou respekte Bondie osi. Eski ou la mem? Akoz samem ki nou bizin Lesintespri pou diriz nou dan laparol. Ou bizin pas boukou letan dan laparol de Die, dan lakonesans. Laparol de Die donn nou lakonesans de Bondie, seki Bondie oule fer dan ou lavi. Ou bizin donn boukou letan ladan. Pou ki ou kapav gagn lakrint de Die, le respe pou Bondie. Kan Bondie dir mwa pa fer sa, dan so parol li dir pa fer sa, lakrint de Die vedir mo pa pou fer sa. Se sa ki vedir lakrint de Die. Pa gagn per, tranble, non. Mo pa pou fer li, parski laparol de Die dir mwa pa fer sa. Dakor? Li dir li pou respir lakrint de Die. Ou kone ki vedir respire? Frer Kay kone ki vedir respire? Respir enn kou, mo frer. Respire. Ki vedir respire? Ki vedir enn dimoun pe respire? Ki vedir? Li ankor vivan. Kisannla seki pa pe respire la? Non, zot pe respire. Enn dimoun ki respire, se enn dimoun ki vivan. Dakor? Kan li dir li pou respir lakrint de Die, vedir Zezi Kris, pou Zezi Kris ti pe koze la, hein? Li pa kapav san pas lakrint de so Papa, lakrint de Die. Akoz samem ki kouma taler mo ti pe dir ou dan Getsemane, li pe dir, "Per, si to kapav, elwagn de mwa set koup," a trwa repriz, me selman li rektifie letir, li dir, "Toutfwa ki pa mo volonte li fer, me ki to volonte li fer." Parski li konsian ki li bizin fer selman lavolonte de son Per. Li dir, "Ma mision, se fer lavolonte de mon Per ki finn anvway mwa. Ma nouritir," li dir, "se de fer lavolonte de mo Papa ki finn anvway mwa." Ki vedir, pep de Die, kan ou ena lakrint de Die, ou pou viv pou Bondie. Ou pou enn kikenn ki vivan pou Bondie. Right? Bondie, sa toultan mo finn dir ou, sa mo dir ou li gramatin la. Right? Sa souf de vi ki an nou ki permet nou respire. Anou respir enn kou. Ena boukou pa pe respire, Fabien. Kevin, Kevin, ena boukou pa pe respire. Ou konpran? Bann robo sa, bann mannkin, tou kwa, bann IA, kouma sa? IA, AI? Pa bann AI sa? Atansion, ena bann AI parmi nou la. Kifer ou pe respire? Parski ou vivan. Zour ki Bondie anlev sa souf la depi dan nou lavi, nou nepli respire. Dakor? Fer lakrint de Die vinn nou respirasion. Fer lakrint de Die vinn nou respirasion. Kot nou ete, ou dan sime, ou dan bazar, ou dan metro, ou dan avion, kot sa ou ete, right? Ou respir lakrint de Die. Ou konsian ki Bondie pe trouv ou, ou konsian ki ou bizin respekte li, ou konsian ki so parol dir, ou konsian ki ou bizin pa pas akote de laparol de Die. Mersi Segner. Ki vedir par la, sur laparans? Ki ou konpran par laparans? Pa fer zizman lor kiksoz ki ou trouve. Pa ziz dimoun lor kiksoz ki ou trouve. Akoz samem ki ou trouve ki Zezi Kris kan ti lor later, Lesintespri ti lor li, li pa ti ziz par laparans. Bann la pran madam adilter vinn zet devan li. Dir, "Ki to dir lor la?" Zezi Kris pa get so laparans, li get ki ena dan so leker. Dieu pa regard a laparans, Dieu regard au cœur. Oh, Lesintespri an mwa pa pou permet mwa viv, pa pou pous mwa pou viv par laparans ki dimoun la so koudey, so lexteryer. Non, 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 Die kan li gete, ou kan Bondie pe get mwa koumsa palto la, dir, "Mama Richard, extra, sika sa palto la. Enn zoli palto Richard, to mete azordi, hein? Mo beni twa an abondans." Non, frer e ser. Li get lafwa ki ena dan mo leker. Sa mo mete kouma pe gagn frer azordi. Me Bondie beni nou par lafwa dan nou leker, pa par laparans, Bondie gete. Sa nou kapav koz boukou lor la, hein, lor laparans. Il ne prononcera point sur un ouï-dire. Ki vedir ouï-dire? Inn koz laparans, apre ouï-dire ki vedir? Pa seki li tande. Li pa fer enn zizman an rapor seki li tande. Akoz sa ki nou bizin vey bien seki nou tande. Parski nou tro rapid pou fer bann zizman lor bann dimoun, lor seki nou tande ou pou seki nou trouve. Ayo, lor sela, mo trouve, non. Les Lesintespri diriz nou. Les Lesintespri inspir nou dan tou seki nou fer. Eski zot la mem? Dakor? Kouma enn koze dir, nou vey nou zafer. Nou okip nou, nou bann zafer. Les nou priye pou lezot. Si ou trouv enn kikenn pe fer enn kiksoz, ou lizie finn permet ou trouv enn kikenn pe fer enn kiksoz, priye pou li. Dir, "Segner, tous li, konvink li, montre seki pe fer pa bon. Tir li ladan." Oubien kikenn pe rakont enn zafer, pe rakont enn zistwar, nek dir li, "To kone, mo pa pou ekoute," pa dir mo pa pou ekoute, mo pou priye lor la. Mo pou priye lor seki to pe dir mwa la. Sa, Bondie pou azir, frer e ser. Dan sa fason la ki Bondie li azir. Eski zot la mem? Il jugera le pauvre avec, jugera vedir pa pou ziz dan lesans, non. Li pou konsider bann pov avek ekite, vedir avek egalite. Li pou fer zistis. Li pa pou fer preferans, pa pou fer balans, de pwa e de mezir. Sa li pa bon. Nou tann dir de pwa e de mezir. Ti ena enn lepok dan listwar. De pwa, de mezir vedir, si se Aïssa vini, mo pran enn mezir, enn lot mezir ki inpe favorab, mo donn li pou mo lamour anplis. Right? Si so bann lom vini, mo pran inpe fay laba, mo donn inpe ki pli tikin. Sa apel de pwa e de mezir, li pa bon. Kan Bondie li beni enn dimoun, li beni tou dimoun parey. Kan Zezi Kris li mor lor lakrwa, li mor pou tou dimoun. Seki finn fer enn pese, ki finn fer 1000 pese, si Bondie finn mor parey. Zezi Kris pa finn pli mor pou sa lot la ki finn mor pou mwa, li mor pou tou dimoun parey. Kan li ouver so lesiel, li ouver pou tou dimoun parey. Bondie pa fer preferans. Oh! Bondie pa pli kontan mwa ki kontan ou. Dieu a tellement aimé le monde. Li kontan tou dimoun parey. Eski zot pe konpran la? E dayer, kan li parl nou, Zezi Kris dir, "L'Esprit du Seigneur est sur moi", li dir, "Parski li ma oinn pou anonse enn bonn nouvel aux pauvres." Li koumans par pov avan. Kifer sa? Parski pou montre nou, frer e ser, ki bann kikenn ki zot finn met apar, ki zot met dan kwin. Parski enn pov, a set epok la, konsidere kouma enn kikenn ki modi sa, met dan enn kwin sa, pena valer, pena kaz, pena nanye, met li laba do. Bann demini sa. Zezi Kris dir, "Mo finn vini an premie lie, mo met zot lor lalis pou get sa bann dimoun la mem avan." Pa parski mo pli kontan zot, me pou donn zot sa soutien, sa lankourazman ki mo bizin donn zot la, parski se bann dimoun ki dimoun pe reprimann zot, pe met zot dan enn kwin, mo vini lebra ouver pou akeyir zot. Mersi Segner, gloire à Dieu. Il prononcera avec droiture. Ou kone ki vedir droitir? Ki vedir droitir? Pa kone? Ki lekontrer de droitir? Pa kone? Mama pa koze zordi? Inn aval li, lalang la? Lekontrer de droitir, se traver. Ou antann dir traver? Droitir vedir li drwat, si li pa drwat, vedir li an traver. Bondie pa pran sime traver, pa pran sime kabose, li pa fer shortcut li. Avek Bondie pena shortcut. Bondie li vinn direk avek twa, li dir to bizin pa fer sa, to pa fer li. Right? Li pa pou dir to konpran, pas leponz. Zezi Kris finn mor pou nou, so disan finn verse pou nou, so disan pou lav nou de tou nou pese. Right? Li pa pas leponz, Bondie. Bondie vinn direk. To bizin viv koumsa, to bizin mars koumsa, to bizin aksepte mwa dan sa fason la. Mo donn mo lavi pou twa. Repanti, rekonsilie, fer lape avek mwa. Se sa ki Bondie azir. Eski zot mem? Il prononcera avec droiture. Apre, Bondie, frer e ser, kan li promet nou kiksoz, li pa koz manti li, ou kone. Oh. Li pa koz gran koze li. Promet bel bel zafer. Apre, nanye pa fer. Bondie pa azir koumsa li, frer e ser. Labib dir nou, Dieu n'est pas un homme pour mentir. Seki li promet, li veye a seki li realize dan nou lavi. Oh, nou met nou debout. Bondie li pa enn manter. Li pa koz manti. Seki li promet, li realize dan nou lavi. Eski zot mem? Li telman inportan, pep de Die, seki nou pe dir zot la, li telman inportan. Die, li prononse avek droitir. Si pa pou fer li, pou dir twa fran, mo pa pou fer sa. Li pa pou dir twa, wi, mo pou fer, be mo pa pou fer. Non. Si li pa pou fer, li pa pou fer. Right? Me si pou fer enn kiksoz, li pou dir, mo pou fer li. E kan li dir li pou fer enn kiksoz pou twa, li pa pou fer twa koumsi al mandie. Ayo Segner, kan to pou fer sa? To ti dir to pou fer sa, me kan to pou fer li? Kan sa pou arive? Ayo Segner, mo latet pe fatige. Ayo Zezi, Zezi arego, pa kone ki pou fer. Non, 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 non. To krwar ladan, li arive. Parski Zezi Kris li donn parol la. Se enn kikenn ki donn parol sa. Sirtou enn kikenn deranze depi dan lesiel vinn mor lor lakrwa pou li pa donn nou seki li mor pou ki la, be, li mor pou nanye. Li donn so lavi pou ou, mo frer, mo ser, pou kapav sorti dan ou bann sitiasion. Eski ou la mem? Mo frer, mo ser an Kris, Die li oule intervenir, manifeste limem davantaz dan ou lavi par le Saint-Esprit. Ou al lakaz, mo kone mo'nn al inpe vit, parski sak pwin ki nou lir dan sa verse 11 la, anfin, dan Ezai 11 la, tou ena, li konpleman, li ranpli sa, si nou al lor la. apar separeman. Me nou pa pou kapav fer li, biensir. Ou al lakaz, ou relir li, les Bondie diriz ou. Les parol la fer so lefe. Ou ena Sintespri an ou, le Sintespri to an mwa, tou seki pe koze lor twa la, fer li vinn reel dan mo lavi. Fer li vinn enn verite dan mo lavi. Ou pou trouv li vinn enn verite dan ou lavi pou laglwar di Segner. Dakor? Les nou fer sa konfesion la ansam. Zot kapav fer? Nou fer sa konfesion la ansam, nou dir, Segner mon Die, nou remersie twa pou to parol se matin. Mersi Segner mon Die, to finn koz avek mo leker. To finn montre mwa, Segner, ki to finn donn mwa le Sintespri kouma enn konsolater dan mo lavi. Wi, Segner mon Die, mo krwar ki to Sintespri an mwa, se enn lespri de sazes e dintelizans, enn lespri de konsey e de fors, enn lespri de konesans e de lakrint de Die. Wi, Segner mon Die, to parol dir mwa, Segner, Zezi Kris, par le Sintespri, li pa ti aport okenn zizman par laparans, sir laparans. Li pa ti pronons okenn parol, okenn zizman lor seki li ti tande. Me nou krwar, Papa Seles, li ti fer tou dan legalite, dan lekite, dan lazistis. E ti enn Die, kan li ti lor later, li ti revel limem dan ladrwatir pou to laglwar. Wi, Segner mon Die, par to Sintespri, revel tomem davantaz dan mo lavi. Pardonn mwa pou a sak fwa mo pa finn permet to Sintespri pran kontrol de tou mo let, me mo le totalman ofrir momem se matin dan to prezans, dan le nom de Zezi. Sintespri, mo konseye, Sintespri, konsolater. Sintespri, mo konseye, Sintespri, konsolater. Tomem mo avoka, tomem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Alelouya.